السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي حلويات ليندا. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت نقسم معكم اليوم وصفتي تاع هذا الصابلي الرائع. صابلي تاع الشامسه معروف بزاف في الجزائر. حلوه هذه والله، رائعه وبنينه وتذوب في الفم وسهله للتحضير، ما فيهاش بزاف المقادير. آه، جربوها يا البنات والله ما تندموا. وتقدروا تخدموها، ديروا بها الشمسه ولا لي صابلي كيما تحبوا. نخليكم دركا مع المقادير. لازم لنا 250 غرام من زبده طريه، 150 غرام من السكر كلاص، بيضه واحده، 2 صفار نتاع البيض، قرصه ملح، كيس من الفانيليا، كاس من نشا دقيق الذره، يجيكم 100 غرام تاع نشا، والفرينه على حسب الحاجه. نديرو كيس من خميره الحلويات بيكنج باودر. ودركا نبداو نخدمو الحلوه نتاعنا. نحطو الزبده تاعنا في سالاديي، نضيفو معاه السكر كلاص، قرصه من الملح، الفاني، ونضربوه مليح بالضرب الكهربائي، نضربوه جيدا. ومن بعد نقدروا نضيفو البيض وحده بوحده ونحركو مليح بالخلاط تاعنا. ومن بعد نقدروا نضيفو النشا، نخلطو شويه بالضرب تاعنا. ومن بعد نقدروا نضيفو الفرينه والخميره، بالطبع لازم نخلوهم. ودوكا نستعملو اليدين باش نجمعو هذه العجينه تاعنا. والله سهل يا البنات، سهل التحضير واقتصادي وتجيكم مروعه. تخدموا بها لي صابلي تاعكم كامل. دونك ما ديروهاش يابسه بزاف، ديروها مي طريه مي يابسه كيما تعرفوا عجينه الصابلي. دونك نخليوها ترتاح شويه في الثلاجه تحت مروحه شويه. ومن بعد نقدروا نحلوها باش نخدموا لي صابلي تاعنا. انا اليوم راح ندير بها حلوه الشامسه ولا لي فونتاي. الطريقه هذه البنات سهله والله، طريقه جديده وسهله جدا باش تخدموا بها لي فونتاي تاعكم. خير من تحلوا العجينه ومن بعد ديروا بالطابع ومن بعد تهزوا الحبه هذيك تحطوها في البلاطو وتجيكم شويه صعيبه. هذه الطريقه سهله جدا البنات، تبعوها. ديروا لي بول، تحبوا توزنوهم ولا ما توزنوهمش كيما تحبوا. انا عيني هي ميزاني. ندير دي بول، ندير بها كويرات ونحط في البلاطو. انا نعطيكم لي مول اللي عندي اللي تقدروا تخدموا به لي صابلي. الا ما عندكمش تاع الشمسه تقدروا تخدموا باي مول اللي عندكم. قلت يا البنات نحكموا نديروا الكويرات كيما راكم تشوفوا. نحط فوق البلاطو تاعي ونستعمل هذا الطابع هذا تاع الشمسه. ندير شويه فرينه ما نكثروش و ونوضع عليها حتى تخرج لنا لا فورم تاع لي فونتاي. دونك نكمل البلاطو تاعنا كيما راكم تشوفوا. تجي طريقه سهله جدا ان شاء الله يا ربي جربوها يا البنات. هنايا نجرب معكم دي موديل اخرين تاع لي صابلي. هنا اخترت نحل لاباط نتاعي فوق بابي بيسون هكا باش ما تلصقليش فوق البرون طرافاي وما تستعملش بزاف الفرينه. لاباط هذه والله مليحه البنات، ما تتشققش وما تديفورماش ما تتبدلش لا فورم تاعها في الفور، والله يجي روعه. دوك تشوفوا كي طيب. هنايا كملت لي بلاطو تاعي. كي تكملوا لي بلاطو تاعكم كامل يا البنات من بعد بداو طيبوا.
هنايا باش نحشي لصق لي صابلي تاعي اخترت ندير المعجون تاع الفراوله ومع شويه نواه كوكو تجي تعطيكم مذاق رائع في لي صابلي تاعكم. دونك نبدا نحط شويه تاع لا كونفيتور ونلصق لي فونتاي كيما راكم تشوفوا. الحبه تجي بومبي وتجي باهيه. انا طيبتها غير من التحت شويه ذهبي. دونك نحكم البانسو ولا تقدروا ديروا بالصبع نتاعكم برك ديروا بالبانسو المعجون تاع الفراوله في الجوانب. كي تجيكم شويه مشقه هكا في الجوانب معليش تغطيوها بنواه كوكو ما تبانش. تقدروا ديروا الكاوكاو كيما تحبوا ولا اللوز. هنايا نبدا نمرمدها في نواه كوكو تجيكم باهيه بريزونطابل وفي المذاق ما نقولكمش روعه. زينوها كيما تحبوا ديروا لي بايات ديروا العقاش كيما تحبوا. لي بيرل ثاني شوفوا البنات كيفاش طابت كيفاش جات الفوق ملساء جات روعه. ما دي فرماج في الثياب نتاعها. طيبوها غير من التحت. انا لصقتها غير بلا كونفيتور دو فريز تاع الفراوله. وهنا كملنا الحلوه نتاعنا. يا ربي تكون ان شاء الله يا ربي الفيديو هاي تكون عجبتكم. ما تنساوش تشتركوا في قناتي ودرتها لكم بالعربيه بالعاني باسكو هي ديجا موجوده في القناه تاعي باللغه الفرنسيه. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم هذا الفيديو جربوها ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va préparer ensemble des sablés. Ils sont vraiment délicieux. Je vous recommande cette recette. Vraiment. Elle se déforme pas pendant la cuisson. C'est facile à faire. Et c'est un délice. J'espère que la vidéo va vous plaire. N'hésitez pas à vous abonner sur ma chaîne YouTube, activer la petite cloche pour recevoir les prochaines vidéos. Et mettez-moi en commentaire si vous avez testé la recette. Je vais vous laisser avec les ingrédients. Donc pour ceci, il nous faut 250 g de beurre, 2 jaunes d'œufs, un œuf entier, une pincée de sel, de la vanille, un sachet de levure chimique, 150 g de sucre glace et 100 g de maïzena. Dans un récipient, on met le beurre, le sucre glace, la pincée de sel et la vanille. Et on va mélanger tout ça avec un batteur électrique. Donc on mélange bien. Ensuite, on peut ajouter les œufs, donc 2 jaunes d'œufs et un œuf entier. On mélange à nouveau. Là, on peut intégrer la maïzena. On mélange quelques secondes. Je tamise la farine avec la levure. Je ne pourrai pas vous dire exactement combien mettre de farine sur la pâte. Ça dépend de vos œufs, de la farine aussi. C'est entre 400 et 500 grammes. Donc vous mettez en plusieurs fois et vous voyez la pâte. Si la pâte ne colle plus, ça veut dire que c'est bon. Donc cette fois-ci, on ramasse la pâte avec les doigts. Surtout, il ne faut pas pétrir, hein. Si vous pétrissez la pâte, ça va se déformer pendant la cuisson. Donc on ramasse la pâte et on teste avec la main propre. Si la pâte ne colle plus, elle est bien souple, c'est bon. On arrête de mélanger. Donc on va réserver au frais pendant 10 minutes. Donc la pâte elle a bien reposé. On peut former nos sablés. Moi j'ai opté pour cet emporte-pièce. Je ne pense pas que ça existe en France. Mais vous pouvez toujours utiliser l'emporte-pièce que vous souhaitez, que vous avez à la maison.
Donc ce sablé, en Algérie, il est très connu, il s'appelle l'éventail. L'emporte-pièce que je vais utiliser, ça s'appelle l'éventail. Donc là, il y a plusieurs modèles. Vous pouvez utiliser ce que vous voulez, hein, il n'y a pas de souci. Si vous n'avez pas d'emporte-pièce, vous pouvez utiliser un verre avec un bouchon, pardon. Là, je vais m'aider un petit peu avec de la farine. Donc les sablés ne collent pas sur la plaque. J'ai utilisé un papier cuisson pour pas nettoyer la plaque après, mais franchement, ça ne colle pas. Maintenant, j'étale la pâte pour utiliser un autre emporte-pièce. Moi, j'utilise un papier cuisson en dessous pour que ça ne colle pas sur le plan de travail. C'est plus facile. Voilà, j'ai terminé tous mes sablés. Maintenant, je peux passer à la cuisson. 150 degrés pendant 10 à 12 minutes. Il faut vraiment bien surveiller la cuisson. Pour coller les sablés, j'ai opté pour de la confiture de fraises avec de la noix de coco. Donc j'ai mélangé la confiture avec de la noix de coco. Ça donne vraiment un goût extraordinaire au sablé. Je vous la conseille. Et je vais mettre de la noix de coco tout autour. Là, je vais m'aider d'un pinceau pour mettre de la confiture. Si vous n'avez pas de pinceau, utilisez votre doigt. Et voilà, je vais décorer avec une petite perle et c'est fini. J'espère vraiment que vous allez la tester et vous allez voir. C'est vraiment très très bon. Voilà le deuxième plateau. Donc ça ne se déforme pas pendant la cuisson. Le dessus il est vraiment très lisse. Bien sûr, vous pouvez contrôler la cuisson si vous voulez plus doré, vous pouvez, hein. Là, j'ai opté pour de la confiture de fraises toute simple pour la coller. Et voilà, j'ai fini mes sablés. J'espère que la vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner et activer la petite cloche surtout pour recevoir les prochaines vidéos. Et mettez-moi un petit pouce, ça fait toujours plaisir. Et je vous dis au revoir.